Кенешчиос муниципал тӧрлыклы тужгес сюлэмшугъяськытӥсь ужпумъёссэс веразы. Соос пӧлын Ижкарын удмурт кылэз дышетонэз радъян, Кун Думае депутатъёсты быръён, кивоштӥсьёсты будэтон. Нырысьёсыз пӧлын чузъяськиз кызьпу арамаен герӟаськем юан. Кызьы воштӥськоз со? Луоз на отын Гербер, Выль яке Толкелян шулдыръяськонъёслы инты? Арама удмуртъёслы кылёз, чурыт вераз шоркарлэн тӧроез. Инвесторы есть, будем смотреть очередной инвестиционный проект. Я вам обещаю, без согласования с вами мы там шагу не ступим. Пока это не будет согласовано и не будет соответствовать тем канонам, значит, удмуртского народа, раз это место ваше, ну, ничего там не будет. Мукетыз ужпум, кудӥныз пумиське кенешлэн котькудӥз сямен ёрос тӧроез, пумиськылон инты. Шугъяськонъёс кылдыло правленилэсь ёзчиоссэ но люканы, бадӟым ужрадъёсты но ортчытыны. Потон амал ӵектэмын вал та югдурысь но. 7-а, 10-а сюрс тырыны общественной организациын сыӵе возможность, тем более Удмурт Кенешлэн сыӵе возможностез ӧвӧл. Но туннэ со умой предложение сётӥз ук. Зал заседания администрациын, каждый администрациын со зал заседания вань. Отчы пыриськыны Удмурт Кенешлы капчигес луоз ни. Малпасько, районысь кузёослы верамын луоз, и соос, малпасько, милемын сыӵе вераськон нуозы, и ми шедьтом. Индустрия ёросысь Удмурт Кенеш интыысь ёрос администрациен кусыпъёсыныз ушъяськыны быгатэ ини. Валче кариськыса соос быдэс карысь удмуртъёслы чаклам шулдыръяськонъёс ортчытъяло. Любой ужын, если огнад ке ужад, это трос уд лэсьты, а если кыӵе ке это коллектив ужан ке, это каждыезлэн аслаз быгатонэз кыӵе ке но, валамез, визьмыз каждыезлэн, соин ик ӵош ужаса ведь всё равно тросгес лэсьтыны можно. Пумиськонэз йылпумъяса, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова Ижкар администрацилы валче ужанъя тупанкыл гожтыны ӵектӥз. Таӵе ик пумиськонъёс ортчытыны но тӧрлыкен валче ужан кусыпъёс юнматыны дэмламын котькуд ёросысь ёзэтъёслы. Светлана Пикулева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.